Hello, sopite ho, tunin jong thusim khat ana ngaikhom kit utin, tuni hin thilha thusim hitalouvin, channel ngailu ho le story ngailu ho, chuteng le love story ngailu ho dingin tuni hin Christmas present a dingin story khat ana ngaikhom utin, ateng le nabonchauva advance a Happy Merry Christmas jong wish kahin bol uvin ahi. Thusim kahin sei sunga kasei khel, kasei val jouse jong neina hethem diuva kahung tao kit in ahi. Ahile tun sei tam louvin thusim lama ana kikhol paipai taute. Kho khat na hin insung khat aumin, hiche insung hi mi thum ahiuvin, anu, apa chule achapa, chapa khat anei lhonin, amaho insung hi kingailu tah le kilungset tah a cheng khosa insung khat ahiuvin ahi. Amaho insung hi khodang dang, khodang a cheng ahiloule khosung a cheng insung mi, insung dang ho toh akikheh uvin, mi phate ahiuvin, ateng le alung u ahat na ahijongle alunghan nau chu aselguh uvin, lunghan maiso hitalouvin, nuiseuvin joh alunghan jongleu aum jiuvin, hitichun hinkho amang uvin ahi. Jan khat hi apa hi ahung kham tan, leitol ahung lhun a pat na chun ajinu ahin kouvin, ahung keu panin, ahung kiseng pan tan ahi. Insung ahung lut in, ajinu toh chun akihou hou lhonin ahile, apa chun, "Nachapa um am?" atin ahin dongin ahile, ajinu chun, "Nachapa aumpoi, avahdoh e," tin aseiyin ahile, ahung meseuvin, achapa umlou ahet phat na chun, tichun ajinu toh chun ahung kiboi lhonin, kong le bel ho, um le bel ho chu poh lah lah in, cheh lah lah in, leitol langa ahung kipeh khel jeng jung tan ahi. Ajinu toh chun hitichun akinel kinel nel lhonin ahile, ajinu chun ajipa koma chu, "Nachapa hung te, nachapa hung te," tin aseiyin ahile, apa chu, "Nachapa hung ngai ta," atin, hitichun thipchet in ahung umin, hitichun akitom ho chu angah in, meseuvin ahung um kit tan ahi. Achapa chu insung ahung lut in ahile, um le bel ho, kong le bel ho akipeh khel jeng jong a, acheh le lut phat na chun achapa chu ahungin, anu le apa koma chun, "He nu, he pa, koi pen nalna, koi pen hatna nei jong nam hichu ahi," tin aseiyin ahile, apa chu ahung meseuvin anu chu aven, chuphat na chun James in jong anu chu aga ven ahi. Hitia achapan ahin vet phat na chun, James nu jong chun achapa chu amit toh ama mit chu aga kivetto sen, amit chu aga phet sen, sign apen, "Napa ahi," ti bang khun aga seipen, ahung meseuvin ahile, chuphat na chun James jong chu ahung keiyin, apa koma chu, "He pa, tui kaose chu nan don kit ham?" atin aseiyin ahile, apa chun, apao mo jen jen, "Hoilang, kaloipa koma chomkhat kahung toupa le chasan don ite tia, chasan ahin lheh a kahung don, kahin don ahi," atin aseiyin ahile, achapan apa thusei toh chun aven ahile, adin jong chu ading toh thei pon, alon le le jengin ahile, achapa chu ahung tot in, "He pa, nadin thei lou lai ham, kahung tuh ding ham?" atin aseiyin ahile, apa chu ahung meseuvin, "E boi, phana chu," atin aseiyin. Chuphat in James in, "He pa, ale kong le bel ho hi iti ham, ale akeng nei uva kichom lha gam uva ham?" atin aseiyin ahile, apa chun hitin ahin donbut in ahi. "E boi, insung kahung lut le kong le bel ho hin einoise uvin tin, hung teh nahat le ati uva, eikou kou uva, kei jong kalunghang a, kung fu kihilna a chomkhat kana man chu kong le bel ho hi," atin ahin seiyin ahile, achapa chu ahung nuiyin, "E pa, kong le bel ho nan chou a, kung fu kihil te, kidel te tia nan chou ham?" atin aseiyin ahile, apa chun, "Chuphat na chu kei jong kalunghang a, kong le bel ho kipeh khel jeng jung a, ka kung fu thepna chu kavetsah ahi," atin ahin seiyin ahi. Hitia chu apan ahin sei phat in James chun aseiyin, "Kong le bel, um le bel ijat chou jongle, kung fu kithep chuhna naman chai jeh a, thop le lou a nalha jeh a, ijat chou vang a kan ji lou," atin James chu ahung han seisu tan ahi. Hinlah amani achuti lhon vang chun anu chu James in aga ven ahile, imacha seilouvin meseu seuvin, apa umchan chu ana ve ve jeng in ahi. Chuphat in James in jong apa chu aga ve in hinla dingtoh thei mong mong tapon. James jong chu alung hung hang thim in, hinla alunghan vang chun alunghanna chu asodoh pon, apa koma chun, "E, hepa, namai changa chu thousi khat um e," tin, apa mei phalep tah chu abeh peh in hinla apa chu tol in alhu den jeng in ahi. Chuphat in apa chun, "E, e, kamai a hoiche thousi ong," atin, ahung lip lah jeng in ahi. Chuphat in James chun, "Hepa, kabeh joh tah chu, thi ta chu," atin asei in hinla apa chun, "O," atin. Hinla apa chu na asah jeh in chun abeng chu achul chul jeng in, ajut jut jeng tan ahi. Achapan, "Kon le bel ho hi hetup hon o," tin, a room langa akaltou tan ahi. Achapa potdoh doh chun apa chu amitlhi ahung doh in, ajinu masang chun akagun lou vang chun amaisu chu akap toh ahung kilou in. Chuphat in ajinun anuisan le aton in, "Nachapa khatvei nabeh bou a chu nachuti kai jeng ham," atin asei in hinla ama chu ajah hung chan amitlhi chu kitin, "Kon nakap e ti ham, kakap hah chu," atin. Kon le bel ho chu ahetup hon tan ahi. Nikhat hi a inkocha uvin agari chu, car chu atoldoh uvin, kihuilha in ahung tauvin ahi. Hiche nikho chun nom asa thei lheh uvin. Hiti chun chomkhat akihuilha uvin, jan ahung, kho ahung thim phat in, in langa kile ding chun ahung kisa tauvin ahi. James chun car chu ahin tol in, anu chu amasang in atouvin, apa chu anung in atouvin, hiti chun ahung kihoulim uvin, ahung hung uvin, gamlah khat ahin phah phat uva hin, hoilanga kona ham kihelou, numei mi khat hiche lamlen chu ahin palguh in, lamlen a chun ahung lhai tan ahi. James toh anu jong chun hiche nu chu amu mu hon a chun, akingval hon in James jong chun gari chu aheidoh in atahkhah lou teitei na dingin, gari chu ahitheina chun steering chu heitah in ahei in, achom langin aheidoh in, hinla amaho a accident deh chan uvin, lamlhang lang chun alhai lha deh chan, hinla vangphatpi in thingphung khat jeh in chun, hiti chun thingphung a chun akidong den uvin, akinga den tauvin ahi. Hinla numeinu chu ave uvin ahile lamlen lailung chun ana imu in ana lhu den tan ahi. Chuphat in amaho akihouto loi uvin, gari chu phaten amai ahin heidoh loi uvin, numeinu chu ahin pu uvin a car uva chun hospital lang ahin jotpi tauvin ahi. Hospital ahung lhun lhun uvin, emergency room in ason lhun uvin, hiti chun amaho lungdong tah le lunggim tah in hospital pam a chun aum uvin, akihou uvin, "Koi hi a, hiche laitah chu hung um ham?" atin asei uvin. James apa chun, "James, namu lou ham?" tin asei in ahile, anu chun, "Ama oimo hi o, gamlah a kona khojin toh hetman louva ahung lhaidoh jeh na chu ikito chet uva, ama jong tahkhah lou teitei na dinga abol a aheidoh jeh na chu, eiho jong hiti lou hin helou ham?" atin asei in ahi. Chuphat in hiche room a kon chun doctor khat ahung vahdon. Amaho alungdon val jeh chun doctor pa kom chun ache nai uvin, "Doctor, doctor, patient chu iti etam?" tin asei uvin ahile, doctor pa chun, "Lungneo hih uvo, imacha ti taponte. Akeng themkhat vang akisukha in, adang vang imacha ti pon," tin, "Mo a, atijat val jeh a, chomkhat thim ila hi bouve, imacha ti taponte, hapta khat ham um le chun, in lang nakile thei u tai," tin asei uvin ahile, amaho jong ahung hai nem dom uvin, hiti chun hiche numeinu toh chun kimuto dingin emergency room a chun alut tauvin ahi. Aga che lut uvin ahile, numeinu chu kihoupi thei in ahitan. "I kati ham, ka umna hi hoilai ham?" tin ahin dong uvin ahile, James in, "Na umna hi hospital ahi," atin. Numeinu chun, "I kati ham?" atin ahin dong in ahile, numeinu chu James in thil umdan ho, asuhkhah dan ho chu aseipeh in, James in, "Nei ngaidam o, kei suhkhah ahi, kei themmo ahi. Hinlah nadam tah kasei a vang, kajen dam a, in langa kasol thotho ding ahi, na inkote number nahe nam? Na inkote amin hin sei o, nakho u hoilai ham?" atin. "Thu kapeh ding ahi," tin James in ahin sei le, numeinu chu ahung kap in imacha asei tapon ahi. Atin le, James in hitia asei a, numeinu chun imacha asei louva amo kah phat na chun James jong chu akiphalam in anu chun ajol in, chuphat in James in athanopna ding tin totna ho po sei in, totna ho po bol in numeinu chu athanopna ding hi po le tin adai in, tichun totna ho asei a chun chomkhat uphen in numeinu chu ahung nuidoh in nom ahin sa lheh tan ahi. Chuphat in James nun, "Boinu, namin ipi ham?" atin adong in ahile, numeinu chun, "Henu, kamin Lisa ahi," atin ahin sei in. James anun, "Ale boi, jan khang laitah a hiche lai a chu iti a, inana ti a, gamla a kona chu nahung chuti jeng ham?" atin asei in ahile, Lisa chun mitlhi long chut chun hitin ahin sei in ahi. "Ina kona kahung jamdoh ahi, henu," atin asei in ahile, anu, James nu chun, "Ipi da ham?" atin asei in ahile, Lisa hin hitin ahin sei in ahi, "Henu, ka inu a chun ucha kanao pasal khat toh keini seh seh ucha kihon in, kei chu kanu chom in eiso a, atin le kanaopa chu kanu ani channa nun aso ahi," atin asei. "Kanu chu kei einei jou phat chomkhat jouvin, leiset hinkho abei in athi tai," atin. Chuphat in kapan jong kum khat kum ni jouvin jithah ahin nei in, hiche jithah nu chun chapa khat ahin hin in, hiche chapa toh chun keini hi ucha kihon a ka umkhom lhon ahi, atin asei in ahi. Ateng le Lisa chun hitin ahin sei kit in ahi, "Henu, kanu thah nu chu ahung til til a chun aphanan hinla, ahung um um a chapa khat ahin hin jou jou a chun vang henu, kachunga eivet dan ho le eisasah dan ho vang chu henu, kathoh jou poi, mihem thoh dingin jong sangval kasah e," tin ahung kap tan ahi. Chuphat in James in aumchan chu ave in ahile alungset in alhem bi in, Lisan abi phat in hitin ahin sei kit in ahi, "Henu, kapa um pet teng le apha bang kisan, achanu tahtah bang eibol in, apha pan eibol jin, kapa um teng le lungsetna nei tah bang khun eibol jin, hiti chun kapa umlou teng le soh le kol goi bangin eigoi jin, aman abol nomlou sese eibolsah jin, sun nilhum jan khovah in na eitohsah jin, ama nomtah in aum jin, ateng le achapa chu eidonsah ji e, henu, hiche vang chu imachan kagel poi hinla, achapa chu kei jong kalungset lheh in, ateng le achapa chun kei jong hi apenpi a u angailutna toh kikhel ahel in eingailu e, atin ahin sei in ahi. Jan teng kapa um teng le kanu chun kei chungchang a hin aphalou lou asei jin, kapa chu atil jin, atil se gu teitei jin, atil sese jin ahi, atin asei in ahi. Kapa jong chu kanun aha til val ji hin tin, alungthim ahung kikhel jin, kei eihin ngailutna le eilungsetna jong chu alhasam cheh cheh tan ahi, atin ahin sei in ahi. Kapa umlou teng le soh le kol goi bangin eigoi jin, eivo jin, katahsa chung ho jong maha adimset in ahi, henu, atin. Amaho ho chu James le anu le apa chu avetsah in ahile, amaho nommo asah uvin ahi. Jan khat hi kachunga ka um pet in, kakho uva mi phalou tah khat aum in, hichepa chu kakom in ahung in, ka inkote, kanute umlou pet in ahi jeh chun, hichepa chun a eng eng in eihouvin, kada kacham louvin, luppi ding, kanumei hina suhmang peh ding atin asei in, abol got in hinlah kei kanom pon, hiti chun chomkhat kakiboi, kakiboi boi hon ahile, khosung miten ahin jah phat uvin hiche pasalpa mi phalou pa chu ajam mang in hinlah, kei chun imacha kasei tapon, kalungnop mo jeh chun kamoh kah den tan ahi, atin asei in ahi. Chomkhat jou phet in kanu chu ahung in, kanun kagentheina le kahahsatna chu eihetpeh a, eikithopi ding ham kati le, kaumchan, kadinmun ho chu amu in, ahet phat in, khomipi ho koma chun, hiche numei hi mi kidang tah, mi jong tah ahi, akaleh leh a kichem a, anumei hina jong ajoh lele ahi, tin khosung vengsung mi ho koma chun eisei chavai deh jun, eijoh le e, atin asei in ahi. Chupet tah chun hiche khosunga mi phalou tah pa chu ahung lhailut in, atahbeh a chu, kei jong tu tahtah chu hichu imutpi ding, ikhat jonpi ding atia, kada kacham lou a eitu a, a in uva tui don a kache a le eihen den got na ahile, chomkhat kahung kiboi lele hon a, khomipi hon nan jah phat uva chu kei jong kana lhai mang a, hiche numei hin kada kacham lou a chonsetpi ding eigot ahi tin pasal pa chun ahin sei in ahile, mipi hon chun ahin tahsan uvin ahinla, Lisa chun ahipoi atia asei chet got vang chun ama achangseh ahi jeh in chun mipi hon athusei chu atahsan pouvin, ateng le lungset mit in jong ave pouvin ahi. Hinla kanaopa, kanu chapa chun kei themmo ahilou ahet jeh in chun eingailu lheh in, kakah na chu aman eikah hu in, kagenthei na chu eigentheipi hu e atin asei in ahi. Hiche thu hi kapan jong ahetdoh phat in in ahung lhung in, a-eng eng in eibol in, eivei in, tha ding mat ding atin, chemcha ho akilah a tha ding mat ding eigot phat na chu kong katija val a, lampi khat kakihol a, hiche in chu kahin dalha kahung jam a, hiche gamla langa kahung jam phei a, lamlen a kahung lhaidoh ahile, nanghon toh ikisuhtoh uva, hiche chan chu kapha ahi, hiche kallhah chu nanghon hetauvin nate e kati atin, ahin sei in ahung kap tan ahi. Athu chu ajah jah in James le apa, anu, amaho chu alunghang lheh uvin, alungnom mo thei lheh uvin ahi. Hinla amaho alhamon uvin, Boi, lungneo hih in, tunia pat a hi kei chule ama hi na u James, ateng le ama hi napa, nanu le napa bangin neigel un lang, tunia pat a keiho koma na um ding, nomtah a hinkho naman pan ding te, lungnom mo hih in atin, alhamon tauvin ahi. Hichea pat a chun James in jong Lisa chu aumna hospital mun a chun akithopi jin, aumpi jin, adei ngaichat ho jouse chu asuhbuh lhitpeh jin, hitichun ama chun aumpi in ahin vekol pan tan ahi. Phat chomkhat jou phat in akeng jong chu ahung damdoh a, ahung che thei thimthim phat na chun doctor pa jong chun discharge ahin bol in, in langin ahung um tauvin ahi. Hiche nia pat na chun Lisa toh hiche James anu apa, amaho li chu James te in a chun ahung umkhom pan tauvin. Hiche nia pat na chun Lisa jong athah ben, alungthim in kipana le lungkimna maiso ahin pu in nomtah in ahung leng pan tan ahi. James toh Lisa jong chu kingailu tah in ahung um ji lhonin, ahung um lhonin, ache avana in jong James in Lisa chu akipui lele jin, hitichun kingailu tah in ahung umkhom pan tauvin ahi. James in Lisa chu car tol dan, gari tol dan ho jong chu ahil in, hitichun nomtah in hinkho amang tauvin ahi. James te insung jong chu Lisa ahung a pat in kipana thahbeh amu uvin, hitichun lungmong tah in, lhamong tah in acheng uvin. Lisa ahung a pat in James nu jong chu themkhat in a toh le tham ho jong chu a-ong dom in, Lisa ahung chu pha ahin sah in nom ahin sa tan ahi. Lisa toh James jong chu college khat in, school khat in ahung kaikhom pan un, hitichun phat le nikho ahung che in, kingailu tah le kilungset tah in aum uvin, hitichun phat le nikho che dungjuiyin December lha ahung lhung tan ahi. December lha ahung lhun phat na chun college ho jong exam ho ahin bol uvin, college ho jong ahung kichai pan tan ahi. Chuphat na chun college exam ho jong kichai phat na chun amaho jong nom asah uvin, hitichun college exam kichai chu kalung na vah hut jenge tin Lisa toh James jong chu akihou lhonin, hitichun akidai lhonin thanom tah in aum lhon tan ahi. Nikhat hi James apa chun James komin, James, ahin tin ahin kouvin ahile, James chun, ipi ham hepa, atin asei in ahile, apa chun, Boi, nanaonu ding bazar in che lhon in lang, von gachoh lhon o, kum hei a kivon ding, advance in kichoh doh masat ute, kum hei hapta ni hapta thum kivat nalai jongle, atin asei in ahile, James chun, ale sum hin pe o hepa, atin sum alan, Lisa ding toh ama ding von choh in, Lisa toh amani chu car atol doh lhonin bazar lang ahin jon lhon tan ahi. Lisa di von ave hon in ahile, Lisa chu akiphatlam sesu jin, James in, Lisa, idan a chuti kiphatlam ham? Nadei dei kilhen jeng o, lungneo hih o, atin. Asei in ahile, Lisa jong chu ti ahin sei phat chun alung themkhat ahung phadom in, von ho chu akilhen jin, James chun avon kilhen dan ho chu ave jin, Lisa chun von khat kivon lhun in, He o, hin ve te, kakilom nam, atin asei jin ahile, James chun ave jin ahile, James mitna chun ahin kivon lut von jouse chu ama toh kilom chet chet jin, hoi asa lheh in, Lisa chu avet nom lheh tan ahi. Hitia James in ama chu mitlha lela avet jing phat chun Lisa chu ahung jachat thim in, He o, ipi dan a chuti vet jing ham? Nanao Lisa kahi chu mem, mi lah a jachat um e, atin asei in ahile, James jong chu kam kal leuva ana vet chu ahung khangdoh in, E, e, he, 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 nakilom e, atin. Hiti chun ahin seipeh in, von ho chu ahin chohpeh in, ama ding von themkhat ahin kichoh in, in langin kile dingin ahung um lhon tan ahi. Chuphat in James in, Lisa, chomkhat hiche lai park a khun ga um inte, chomkhat ga kivui lha ta ding te, exam jong kichai ta a, atin. Asei in ahile Lisan, He nu le he pan, ein holmo hon ding ahi, atin asei in ahile James in anu le apa chu akol in, He nu, kong gei hon ding ahi, chomkhat park a jong kong um hon ding ahi, atin asei in ahile James nu chun, Ole, ole, akhoh e, akhoh e, atin asei in ahi. Park ahung lhun lhon phat in, Lisa chun mun ho chu nomsa thei val in, chapang bangin amo eu eu in, He o, anom val e, lim hin la o, atin lim ho akilahsah lele in ahi. James chun Lisa chu alungsetna adei a, angai val jeh chun aumchan ho chu amo avet jin, avet nom lheh in ahi. Hinlah James in alungsetna le angaina thimthu ho chu Lisa koma chun aseidoh ngam pon. Hinlah tunin sei tange tin akigel tan ahi. Chuphat in Lisan, He o, lim hin la o, atin asei in ahile James chun lim ala in, James in, Nao, thil khat kasei ding, atin asei in ahile James chun ti ahin sei phat chun Lisan, sei tang, sotna pat a thil khat kasei ding, thil khat kasei ding nati jeh a, ipi hi jong seidoh louva, thil khat kasei ding bou nati jeh a, mi lung natheh sah sah jeng e, nang vang naphamo val e, atin. Akhut na chun James aban tah chu ahin suhpeh in ahi. Chuphat in James in, Nao, hung o, lai khun tou te, atin. Rest house sung chun ahin puilut in atou lhon tan ahi. Chuphat in James in, Nao, kasei ding hi gel vang gel sei hih o, atin asei in ahile Lisa chun, He o, ipi ham sei loi o. Nasei ding kihelou lai, iti gel set gel set lou thu nasei ham, atin asei in ahile James chun ahung tot kit in, Eh, kamo tot tot bou chu, thil khat pe ding kati bou chu, atin asei in ahile Lisan, Ipi ham, atin asei in ahile James in, Namit sing o, nadei le, atin asei in ahile Lisa chun, Kamit kasing hile, neipe jeng tang o, atin asei in ahile James in, Hithei ponte, namit sing o, atin amit asin sah tan ahi. Lisa chun, Ole, ole, atin amit asin in, amit asin phat na chun James in Lisa akhut chu alan, thil khat achoisen. Namit hin hah hih lai toh, atin asei in ahile Lisa chun, atin asei in. James in, Lisa, kamu nia pat a kahin lungset na, hinlah kasei ngam lou hi, atahbeh hi. Nang tailou lungset dang kanei poi, kalungset apatna le achaina nang kahisah nom e. Kahin lungset e, atin asei in ahile hiche thu ajah jah chun Lisa chu akingdot jeng in, imacha seilouvin aum tan ahi. Chuphat in Lisa chun amit chu ahin hahdoh in ahile James chun ama jong ve ngam louva, ama anung ngatna thipbeh a akitun chu amu phat in Lisa chun imacha asei tapon ahi. Chuphat in James in, Lisa, ipi nagel ham? Ken nang kahin lungset e. Itih nin jong khen jou ponge, atin ahin sei in, Nang kalungset mong mong e, atin asei in ahile Lisa chu thipbeh in aum in, amitlhi ahung longdoh in, chuphat in Lisan imacha seilouvin adingdoh in, hitichun park chu adalhah in, inlang ajon tan ahi. Chuphat in James in, Lisa, einga o, kathusei chu nin donbut tang o, atin asei in ahile Lisa chu hung kinunghei ding, hung kinunghei ding cha jong ago pon, achena ding chu akiche thim beh in, thipbeh buh in aum tan ahi. Chuphat in James in jong Lisa chu adel in, Lisa, hung ngai tadi tang o, gari in che khom te, kilhon khom hite, tin nalung han ham, tin asei in ahile, Lisa chun adon pon, ama chu apeldoh lele in, auto khat kimat in, in lang chu ajon tan ahi. Chuphat in James in car chu ahin tol in, in lang in ahung tan ahi. In ahung lhun phat in, Lisa in ahung lhun phat in, Lisa chu in ahung lhun phat in James nun, "Eh, nu la, idak nu toh nahung kilhon lou, nupa hoilang hung gei tam?" atin asei in ahile, Lisa chun, "Ahung e henu," atin, in lang chu adel lut in, a room lang chu adel paipai tan ahi. Ama nung nung a chun James in car ahin tol in ahung lhai lut in ahile, Lisa in hitia ahung um chu amu phat in James anu chun James koma chun, "James, nanaonu hi in hin lo ham? Ida gari a nahin pui lou a, ama achanga tia kenga nahung sah ham?" atin asei in ahile, James chun, "Henu, kahung hon a, kahung kitol khom hon a, chulai a kho a kahung kum pa ama kenga hung ahi," atin asei in ahile, James in hiti chu ahin sei phat in James nu chun atahsan, "O, o, chuti ham?" atin asei in. James in, atin asei in ahi. Lungnom mo tah in James jong a room lang chu ajon in, James nun Lisa kom chun, "Lisa, Lisa, hung o," atin akou in ahile, Lisa chu a room a ana kah a kot akikam khum chu anun ahin kou jah phat in chun amitlhi ho chu atheh loi chel in, kot chu ahong in, "Henge henu," atin ahung doh tan ahi. James nun, "Eh, inati ham, nakap ham?" atin asei in ahile, Lisa chun, "Henu, imacha kati poi, kakap poi, tuni chu bazar a kache leu, nisa sa val a, kalel val a, katha um hi ahile, kamit hi hitia hi um a, sandoh leu a, akap toh kakilo ahi," atin asei in ahile, James nu jong chun atahsan tan ahi. Chuphat in, "O," ati le atin, "Hung o, hung o," atin. Achanu bang bang a agel Lisa chu apui phei in, James chu akou in, "An nehpi ding," ati tauvin. James apa chu ahung in, chuphat in an ane tauvin ahi. An aneh sung u chun James toh Lisa chu kive jong kive to ngam louvin thipbeh boh in aum lhon in ahile, James nu chun, "Inati hon ham?" atin asei in ahile, James chun, "Imacha hi a chu henu," atin. Athu chu abehsah pen, ahetsah pon ahi. Chunia pat a chun Lisa jong James a kon in ahung kikangse in, James in houpi ding agot jongle ama chu akisel lele jin, James toh kisuto lou teitei na ding, kisuto lou teitei na ding, kihoupi lou teitei na dingin, hiti chun aum jing tan ahi. Chomkhat um phat in, nikhat hi Lisa hin a room a um a, a room ho chu akihetup pen in, anu le apa ave in ahile, James chun, anu le apa umlou pet atin, Lisa room a chun alut in, kot chu akam in, Lisa chu, "Lisa, kathusei chu neidonbut un. Nanop lou jongle phaten sei, kanom poi tin phaten sei," atin asei in ahile, Lisa chu thipbeh boh in abol ding ding chu kibol in, aum um jing in, James in jong adong dong jing in ahi. Lisa in ahin donbut mong mong lou phat in James jong chu ahung lunghang in, thil ho chu ahin leh cheh tan ahile, Lisa jong chu ahung kingdon in, Lisa in, "He o, avel in genthei sah ding neigo kit hih in," atin asei in ahile, James in, "Ken itia nang genthei sah ding kagot ham?" atin asei in ahile, Lisa in, "He o, ken nang," atia, thil khat gasei got pen chun anun pam langa kon in ahin kou in, "James, Lisa," atin ahin kou in ahile, amani chu athip chat lhon in, "Kot hong hon te," atin asei in ahile, amani chu kicha tah in kot hong hon in, "He nu, ipi thu um ham?" atin asei in ahile, "Insunga chu ipi nabol hon ham?" atin asei in ahile, James chun ahetdoh ding tam atin, alungdong in, atija lheh in, hinlah anun ahetdoh lou jeh chun James chun athu chu ahei mang in, "E, he nu, kanao toh chomkhat kana kidai hon ahi, kana kidai hon ahi, hiche ana chu thil ho chap leh lou ahi," tin asei in ahile, Lisa in, atin ahung nui in, "He nu, ka upa hi eikidai pipi jeng ji hi, thil ho acheh leh lou a le ji a, kakidai chai hon teng le aman asuhtheng kit ji ahi," atin. Lisa chun James chu adah cham louvin thil le cheh ho jouse chu lungthim mangchan asuhtheng sah in anu um pet pet na chun ahetup sah tan ahi. James in jong adah cham louvin thil le cheh ho sese chu akihetup kit tan ahi. James in jong Lisa in alungsetna chu asanpeh lou tai tin agel in, eisanpeh lou tai tin agel in alungnom mo lheh in ahi. Nikhat hi avahdoh in, jingkah bu neh chai in avahdoh in, nilhah pung 4, pung 5, pung 6 lang gei in ahung mong mong tapon ahi. Langa hi la James chu alungnop mo jeh in, lungnom mo tah in aum in, Bender in atouvin ju adon tan ahi. Ju adon tan don in, inlang ahin jon tan ahi. Inlang ahin jot pet na chun, akham val jeh in lampi chu ahotoh thei mong mong tapon ahi. Bus ni kipel theina lampi chu ama achang in ahokhop tapon ahi. Kisei le sihmi in, saipi ni kipel theina lampi sihmi khat in ahokhop poi kitina tobang ahi. Akah le bang sah sun, akah le bang lhang sun, hiti chun lampi chu aman achangseh in ahin hokhop mong mong tapon ahi. Ama jong ahung in alungnop mo jeh chun la ahin sa in, chubang muthim noi, khojin noi chun, "Chungto nisa hen lang," atin ahin sa in ahi. Khojin noi a chun, "Chungto nisa hen lang," ti tela khu ahin sa tan ahi. La dang sa le, "Chungchol lhana vah noi a," chu khu sa le kilom dia, chubang khojin noi a "Chungto nisa hen lang," ti ahin sa chu nuijat um tah, lungdon um tah ahi. In ahung lhun phat in, in a kon, in leitol phah phat chun ama a-euvin, anu le apa chu akouvin, ahung kiseng pan tan ahi. Hinlah, anu le apa amu teng le, aga nui kit jin ahi. In ahung lut in, kot bul ahin kal lhah lhah chun, ahung kisep lhu tan ahi. Apa toh anu chun, "Boi, inati ham?" atin asei in ahile, James ahung dingdoh in, "Pao toh mo jeng le, ding toh mo jeng le, ais, akham toh kakilou ve," ahin tin, ahin sei in ahi. Chuphat in James apa le anu jong chun ave in ahile, ju ahin don ahi ding chu ahet phat in, amani, "Tui kaose chu nan don kit tam?" atin asei in ahile, James in, "Hoilang he, hepa, kaloi hon chasan eilheipi uva kahin don bou chu," atin ama, apa sei bang bang chu asei in ahung tot kit tan ahi. Apa chun hitin ahin sei in, "Ken don dinga kakidah a, kapai lhahsa tui kaose chu nang ilah kona nan don kit ham?" atin asei in ahi. Apa chun ahin dong kit in, "Asanpa ham, akangpa ham?" atin ahin sei in ahile, James in, "Hepa, asanpa bou chu," atin ahin sei in ahi. Alangkhat a Lisa in jong James umchan chu ave in, mitlhi pul tut tut in aum in, ahinlah anu le apa chu akihetsah pon ahi. Ateng le langkhat a James tia ju ahung kham a anu le apa lunghang le hel a, kipah tah a kihoupi a, phatete kihoupi a, James jong anu le apa chunga lunghang le hel a, me siu seu a kihoupi chu Lisa in jong ave in ahile alungdong in ahi. Chomkhat thusim kah ngai leu chun, itia hitia hi um uva, alunghan jong leu, alunghan nau ho chu asel uva, me siu seu a kihou jiu ham ti jong hi thusim achaina lang le nan het diu ahi. Chuphat in James apa jong chun thil khat ahin geldoh in, "E," ahin tin. Achapa chu ave in ahile ading toh thei mong mong tapon ahi. Chuphat in James apa chun, "E boi, namai a thoukang khat," atin, abeng pohsan in ahile achapa chu ding toh thei lou toh, apan ahin beh toh ahile, akingdoh in, akhangdoh in, alim hut in, hinlah tol a chun amat den, alhu den jing in ahi. Apa jong apatna langa achapan akham pehna abolna bang bang chun achapa chu abol kit tan ahi. Chuphat in anun achapa chu akai dingin an anehsah in, lupna asempeh in akicholsah tan ahi. James anu le apa chu chunilhah chun alunggim lheh lhon in, amani room sungin akihou lhon in, "Iti, ipi lungnop mo nanei a hitia hung kisah ham? Eitia ju don khalou pan, itia ju hitia ahin don ham?" Aneo a pat a doctor hon asei dungjuiya, lunghansah lou ding, lunghan mel musah lou ding, ateng le kipasah sah jeng ding ti a, adei ngaichat jouse kin subulhit peh a, iti le tunia hi iti ham tin anu le apa chu lungnom mo tah in akihou lhon in ahi. Hiche thu chu Lisa jong chun aga jamang phelphul in ahi, hinlah ama jong eimut soh jeh chun a room lang chu akijot in, James umchan chu agel in, lungnom mo tah in ama jong a imut lhu tan ahi. Hiche nia pat a chun James chu atahsa chu ivet le, akem tultul jeng in, agop lha tultul jeng in, alung jong chu tila bang toh, tila toh abang tapon, amaisong akikhel in, ima jong aneh nom, adon nom tapon ahi. James Hitia nelou donlou a ahung umna phat, ahung sot thim phat na chun ama jong atahsa dammona chu ahung serious in, ahung hanat in ahung nap tan ahi. Chuphat in anu le apa akihouto in hospital a jin teng pui ding ati lhon tan ahi. Ajing chu Dec 24 welcome meeting ni ahi tan ahi. Hinla, hiche hi jong chu gel pha talouvin achapa chu adammo jeh in chun achapa damna ding ahipoi le tin, achapa chu hospital langin ahin pui lhon tan ahi. Doctor pa chun ave in test themkhat alah in ahile, doctor pa chun hitin ahin sei, nangni room langin khatvei hung lhon o atin anu le apa chu room langin akou phei tan ahi. Hiche chu Lisa in jong ajui peh in aga ngailhi tan ahi. Doctor pa chun hitin ahin sei, ama hi alungthim a lungnopmona khat anei ahi. Ama hi tahsa dammona khat jong anei in, atin le, ama hi damsah ding na ngaito, damsah ding na dei uva ahile, akipapana ding na bol diu, na lhasetsah lou diu, na lunglhaisah sah jeng diu, na kasah le hel diu, ahilou le, na maiso uva lunggimna le lunghanna maiso na musah lou diu, na kipasah ji diu ahi, atin. Anu le apa chun, hiti chun, anu le apa komin doctor pa chun ahin sei tan ahi. Chuteng le doctor pan hitin ahin sei kit in, adam ding na dei uva ahile, tua jong phat um nalai e, ama khu na kipasah uva, na nuisah uva, na lunglhaisah leu dam kit jeng thei ahi, tin asei in ahi. Hinla, na chuti bol lou uva, ama alhaset jing a, alungsunga lungnopmona anei jing a ahile, phat vang hung geisang mai thei ding ahi, tin doctor pa chun ahin seipeh tan ahi. Chuphat in doctor pa chun ahin sei kit in, anu le apa koma chun, hospital danga nana pui kha uvem, atin. A background themkhat nin seipeh lhon o, atin. Doctor pa chun hiti chun ahin dong in ahile, James nu le pa chun, ama hi aneo a pat na tahsa dammona toh khat toh hung pengtha ahi. Aneo a pat in aveiseh in adammo in, keini jong kalungset lhon jeh a, chadang nei be lou a ama hi phatea kakisin lhon ahi. Aneo a pat na kipah tah a kahin koi jing lhon ahinla, ahung let nung sanga jan hi vel a chu i hung ti ham, lungsunga lungnopmona ahin nei ahi, ipi lungnopmona nei ham vang chu kahepoi, atin asei in ahi. James apa chun lekha khat ahin ladoh in doctor pa chu avetsah in, hiche hi ahi, aneo laiya hospital a kana pui uva test alah nau a result, atin avetsah in ahile, doctor pa chu ave in ahile akingdot jeng in ahi. James nu chun kap pumpum in hiti hin doctor pa koma ahin sei in ahi. Aneo a hospital a kapui uva kavetsah uva chun doctor pan hitin ahin sei in, ama hi lungchang natna anei in, ama chunga hi nangni ama masang sanga na lhaset lhon lou ding, ama na kipasah jing lhon ding, na nuisah jing lhon ding, na lunglhaisah jing lhon ding. Ijemtia ama alungnopmo a, chuteng le nangni lhasetna maiso amu a, alhasetna alungnopmo kha ahile, ama hi ahinkho hi a risk asang val e, thi jeng thei ahi, atin asei in. Hiche thu kajah jah a chun keini jong bol ding kahe lhon pon. Hiche nia kipat chun kachapa damna ding ahipoi le kati lhon in keini jong kagenthei ni lhon jongle genthei lou bang kisa, kalunggim ni lhon jongle lunggim lou bang kisa, hahsat gentheina kato ni lhon jongle hahsat le genthei lou bang kisa a, ama masanga kakinuisat ji lhon a, chuteng le mesiu seva kaum ji lhon a, kalungthim lhon a kagentheina le kahahsatna lhon hi hitichan ama chunga kahin selguh lhon a, ama kahetsah lhon le hel ahi, atin asei in ahi. James anun doctor pa koma chun, "Doctor, please, lungset tah in upai khat eibolpeh in lang, kachapa hi neihuhdoh peh teitei lhon o," atin asei in ahile, doctor pa chun asei in, "Kaseisa ahi te, Pathen komin vang tauvin lang, Pathen thumna nei uvin, ama hi akipah a, alunglhai a ahile, atahsa hi aganna thei chan a hung ki recover kit na, tila banga nomtah a hinkho ahin man thei kit ding ahi. Aboi pen hi ama kipasah ding, adei ngaichat hi suhbulhit peh ding ahi," atin asei in ahi. Chuphat in doctor pan ahin dong kit in, nachapa hon hin ju le sa ho, ipi ipi ho, beri ho achem am, ane am, adon am, atin adong in ahile, James nu le pa chun, Doctor, kachapa chu chuti mi chu ahipoi e, school a jong topper, mi phatah, khosung vengsung mite jong mi si, khosung vengsung mite seiphat chang chapang ahi, hinlah ipi lungnom mona anei ham, jan hi vel a chun ju vang ahin don e khatvei, tin asei in ahile, doctor pa chun, avel a hiche ho chun nana bolsah kit lou diu, ju le sa, beri kiti ho hi tep jong natepsah lou hel diu ahi, atin ahin sei in ahi. Doctor pa chun ama huhdohna ding lampi chu Ama huhdohna ding lampi ahi ahile, ama hi kipasah ding bou chu ahi, atin ahin sei in ahi. Chuphat in amani jong ahung doh lhon in ahi. James chu ahung ve lhon in ahile, houthei ahin hi thim thim tan. Chuphat in James nu le pa chun James koma hin, Boi, nangni nanao toh na um lhon in lang, keini napa toh che lhon ing tin, in langin bu le me gala lhon inge, ine diu, atin asei in. Pung aga ve in ahile, pung vang agei tai, pung 11 ana lha tai, atin asei in ahi. Chuphat in Lisa toh um dinga chun achapa chu adalha lhon in amani in langin che lhon tan ahi. Lisa, James chu ahou got in ahinlah James chu akihei mang in Lisa chu vet dinga ahung kou pon ahi. James chu thipbeh buh in lupna chung chun aum in, hiti chun avetna langkhat chu ave thim beh in thipbeh chan aum tan ahi. Lisan, He o, nalel tam, nalel am, atin adong in ahile, James chun imacha ahin sei pon ahi. Hiti chun imacha sei louvin aum um jing lhon in ahi. Chomkhat phat in alarm ahung ging in, Lisa chun aga ve in ahile, pung 12 ana lha tan ahi. Pung 12 ahung lhah lhah chun, Lisan James koma chun, He o, thil khat kasei ding ahi, atin asei in ahile, James chu apao mong mong pon, He o, pung 12 alhah lhah le thil khat sei ding tia kakigotna nakoma kahung ahi, nei donbut lou ding tam, atin asei in ahile, Lisa hitia mitlhi pultut in ahung kah a, James ahin hou phat na chun James chu nommo ahin san, ahung khat suhdon in, Ipi ham nasei nom chu, tin aseidoh lou vang chun action in atho in, alu chun ahung khat suhdon in, Nasei nom chu sei in, tin ahin sei in ahi. Chuphat in Lisan, He o, namit sing o, atin amit sing sah in, Lisan James amai tah chu achoppi in, akol in, He o, ken jong nang kahin lungset e, atin akap tan ahi. James in chuphat in Lisa koma chun, Lisa lang chun ahung kihei in, Lisa chu ave in, Kei hi tahsa dammo ahi, tahsa dammo kahi ti hi nahet ahi. Kadammona a kona kadam ding nadei jeh a neilungset ham, ahilouleh kahinkho nahuhdoh nom jeh a neilungset ham, ahilouleh lungsunga kona phatea lungthengsel a nagel a lungsetna sangpen neipeh a neilungset ham, atin adong in ahile, Lisa chun ahin sei in, He o, ken nang kalungset nahi, lungsetna dihtah kalungset nahi, numei kahin, neilungsetna chu ken asan dan kathem thei poi, atin asei in ahi. Nang toh lungset hinkho kimang hen lang, henu hepa nomda hen lang, gentheina le hahsatna katona chunga phat chomkhat kahung kipadoh a, chong sot lou laiya lungset jeh a avel a genthei katoh kit dem ti laidip kadap jeh a, neilungsetna thimthu nanlel chu kahin donbut lou ahi, atin asei in ahile, James chun hitia anaovin ahin sei phat chun akipah val in Lisa chu akol in, Boi, henu le hepa chu kei thu thu ahi, ken kadei dei chu amani jong adei lhon ahi jenge, atin asei in ahi. Atengle amani jong nang hi amou dinga nadei lhon ding kakinem e, atin asei in, Lisa chu akolchah khet tan ahi. Lisan jong a u James chu akolchah khet in, He o, kahin lungset val e, kahin ngai val e, hung dam loi loi jo, atin asei in, ahung kap tan ahi. Chuphat in James chun amitlhi chu athehpeh in, Kap hih o, atin, tohna ahin sei in anuisah kit tan ahi. James chun anaonu chu alungset val jeh chun, Nao, khatvei, atin, aga kainai a akol in, alungsetna thu ho chu asei tan ahi. Chuphat in amani kikolto peh laitah chun anu chun kot ahin hong in ahile, James in aga mu jam in, chuphat in James chun amit chu aga phet chun anu chu chedoh in tin sign ape in, anu chu asunga chun alutsah tapon ahi. Chuphat in anun jong achate ni umchan chu ave in ahile, amese uvin, kot chu akha in, ahung nungtoi, ahung nungtoi toi in ahile, ajipa chu ahin kitan atan ahi. Chuphat in ajipan, "Oi, James nu, namit chu natuh khuh langa um ani sa, nahung nungtoi, nahung nungtoi toi jeng ham?" atin asei in ahile, James nu jong chun, "Nang jong namit chu nadeh panga nakikoi a, kei eimu gegu a, kahung nungtoi mu gegu a, ei ot le hila, ida nei kitasah ham?" atin asei in ahile, James nu jong chu, James nun hitia ahin sei phat chun, apa jong chu ahung mese uvin ahi. Chuphat in achate ni koma chu lut ding tin ahile, anu chun, "He, he, he, khongai te, ngai te, lut hih lai te," atin. Apa, ajipa khut chu tu in, "Hung o, poleng in nisa ga ki-oi te," atin asei in ahile, James pa chun, "Tua pung 4, pung 1, pung 2 lhagu pan bep ma, hoilang pi nisa nasei ham?" atin asei in ahile, James nu chu ahung kintun, "Hichu na, jan lang pung 2 lhagu ta hi o, hoilang pi nisa kasei ham?" atin ajah chen. Ajipa chu ave in amo anui tan ahi. Chuphat in ajipa, "Ipi nati ham?" atin asei in ahile, James nu chun ajipa chu, "Hung o," atin akaidoh in, adah cham louvin, polang chun ahin kaidoh in, thil umchan jouse chu aseipeh tan ahile, James pa chu akipah lheh in, ajinun thu asei chai chai chun, ajinu chu aga ven, ahung han seusuh tan ahi. Chuphat in ajinun ahin sei, "Einin gollhang lai, nungah lai kahin geldoh e. Ka nungah lai a, nei jui lele a, nei del lele lai chu kahin geldoh e," atin. Ajipan, "Itia nang ka del lele a, ka jui lele ham, nang ka nungah nakivol lele a, kei toh nakichen lou le thei lou ding, nitia nei del lele lai chu," atin. Akitot lhon in, amani jong chu akidai lhon in, achapa le Lisa ahung kilungset lhon chu amani jong akipah lheh lhon in, tichun nomtah in chuni jan a chun khovah lam jong ahepouvin ahi. James toh Lisa chule a insung mite, anu le apa chun Christmas aman thei lou vang uva chun, hiche Christmas chu hospital sunga kipah tah le lungmong lhamong tah in amang tauvin ahi. James jong hiche nia pat chun kipana chu anei kit in, atahsa chu ahung kidodoh in, tila bang chun ahung um kit tan ahi. Chuphat in doctor pa chun lou themkhat ajih in, discharge ahin bol in, in lang ahung kile uvin, New Year vang chu in a chun nomtah in amang tauvin ahi. Ateng le James toh Lisa jong chu anu le apan kichensah ding tin, kichenna kin agon uvin ahi. Nikhat hi James toh Lisa jong chu car ahin tol lhon in, ahung vahdoh lhon in, lamlen a chun ahung hung lhon in ahile, nupi mi khat amu lhon in, hiche nupi nu chu ave lhon in ahile, amelsu chu, amaisu chu gim le chol tah abang lhon aum in, gentheina le hahsatna sangtah toh bang lhon aum in ahile, James chun ave in ahile, ave jou pon, chuphat in car chu ama koma ahin kham in, "He nu, hoilai nache got ham, inati ham?" atin asei in ahile, nupi nu chun hitin ahin sei e, "Kakho uva bazar lang kahung a ahile, sum bhara ding kanei lou jeh a, in lang kakile got vang a, kakile thei lou. Gari ijat kahol a, batna che ding, batna pui ding kati a, ijat kahol vangin kamu mong mong poi, hijeh a chu hitia hi lunggim tah a kana um ahi," tin asei in ahile, James chun, "He nu, lungneo hih o, hung lut o, keini nung thah hon nange," tin car sung chun atou lut sah in, in gei chu aga thah tauvin ahi. In alhun phat in, hiche nupi nu chun James koma chun, "Boi, kakipah e, nangni um hih le chun, i kati kasei thei poi e," atin asei in ahi. Lisan in chu ave in ahile, ahet khah bang khun, amit na kon chu amitlhi ahung long in, in jong chu ave in ahile, ana se deh duh tan ahi. Chuphat in James in horn ame in ahile, Lisa chu ahung kingdoh in, James in, "Lisa, hung loi tang, ipi nabol den ham?" atin, "Ipi dan nadin den den ham, hung lut loi tang," tin asei in ahile, hiche nupi nun hiche min chu ahin jah jah chun ama jong akingdoh in, Lisa chun mask akibeh in chun ama jong ahedoh pon, chuphat in ache nai in, a mask chu aloi lhah peh in ahile, Lisa ana hi phat chun, hiche nupi nu jong chu Lisa, atin, akengin abohkhum in, ngaidam kithum in, ima jouse nanu kei suhkhel ahi, atin aseiyin. Hiche jana miphalou pa, khosunga miphalou pa, a in a ahung lut jong chu, aman sum ape a, achanu in a kona nodoh theina dinga, ajat jat plan agon ahi dan chu, achanu kom chun aseidoh in, ngaidam akithum in ahi. Kho mipi hon jong, thil umdan, thil umchan jouse chu ahin jahdoh phat uvin, Lisa themmo ahilou chu ahet phat uvin, Lisa nu le pa chung chun hatah in alunghang uvin ahi. Hinlah, phat le nikho ho chu ana kilet phat in, ima alo thei tapouvin, Lisa chu iti ahol uva, ahol lele vang chun, amu mong mong tapouvin ahi. Hinlah, phat chomkhat jouva, hetman louva ahung kimuto jeh uva chun ama ahung kipah val in, sotna pat a kimutopi ding tia kahin hol hol jeng u ahi boi, nei ngaidam o tin aseiyin ahile, anun hitia asei gin chu, Lisan ajah phat in anu chu aphong ding, He nu, kangaidam san ahi, atin aseiyin ahi. Apa in a konin ahung doh in, achanu koma chun ngaidam kithum in, anaopa chu ahung doh in ahile, anaopa chu lentah ana pha tan ahi, chuphat in anaopa chu aman jong akol in, kipah tah in anaopa chu, Nadam dam nam, atin adong in ahile, anaopa chun, Um, atin aseiyin ahi. Chuphat in James in jong amaho umchan jouse chu ave in ahile, ama amitlhi a kona, amit a kona mitlhi, lonlhi ahung potdoh lam chu ana kihet man tapon, ana kap tan ahi. Chuphat in James nu le pa chun, James chu, hiche te, Lisa nu le pa chun amu phat in, ama hi koi ham atin aseiyin ahile, James in car sung chun alut loi chel in, card khat ahin ladoh in, He nu, he pa, kei kamin James ahi, atin aseiyin, atin le card khat apen, hiche hi wedding card ahi, he nu, kakichen ni hon teng le nahung teitei diu ahi, atin aseiyin ahi. Hiche thu ajah jah hon a chun amani jong kipah val hon in, atin le James nu le pa chu, hiche lhanga amaho, James nu le pa chu mi hausa tah le mi bolthei ahi jeh in chun min ana hesoh kei in. Chuphat in Lisa nu le pa chun min chu, James nu le pa min chu ave in ahile, mi hausa, mi bolthei te insung ahi jeh in chun ana he in, nang amani chapa nahi ham atin aseiyin ahile, James in, Um, he nu kahi e, atin asei phat in. Chuphat in James in jong, Ipi le he nu, kichen ni teng le hung hon o atin, tichun nu le pa te ho toh chun kihouto uvin in langin ahung hon in. James in anu le pa koma jong aseiyin ahile, anu le pa teni jong chun ngaidam, Lisa nu le pa chun ama, Lisa koma chun ngaidam kithum jeh in chun imacha lo hon tapon kipah tah in, tichun James toh Lisa chu akicheng in, inchen semkhom hon in thusim akichai tai. Hello sopite ho, thusim umtah ngainom chu akichai tan, thusim chu nan ngai jeh in, apatna pat achaina gei nan ngai jeh in nachunga kipa thu kahin sei in, atin le tua thusim hung ki upload hi tukum a dinga achaina hung hi maithei tan, Pathen in damna eipeh uva, damna inei uva le khovei lang le thusim aban in bol pan kit diu hitan ti, Christmas sunga hin vang thusim ki upload thei tapon te, hijeh a nei hethem diuvin kahung taovin ahi. Bye bye. Video thah in idam leu kimuto kit taute.